myślałam o nas, że już mi nie wystarcza pocałunek, trzymanie się za ręce. Co to w ogóle ma znaczyć? Ja nie wiem, czy ty mnie w ogóle kochasz. Możesz mi to udowodnić? Ja. Wiesz co, od długiego czasu tak myślę, jak to może zrobić. Ty jesteś naprawdę piękna. Ja ciebie pragnę, oddaj mi się. Możemy pójść do mnie razem i zrobić to. Chcesz tego? Nie, nie możemy. Jak to nie możemy tego zrobić? Ty mi obiecałaś miłość. Jesteś nikim, warto ciebie wykorzystać i zostaw! A ty co taka zaryczana jesteś? Mówisz, że tak ci powiedział? Dobrze ci, słuchaj, zrobić. Sama sobie go wybrałaś, sama tego chciałaś. Co ty myślisz? Że ktoś może ciebie po prostu pokochać? Moim zdaniem dziwi się, że on cię w ogóle chciał. Nikt cię odtąd już nie zechce. Nawet gdybyś mu się oddała, to przecież nie zasłużysz na jego miłość. Bo z tobą nikt na dłuższą metę przecież nie wytrzyma. Jesteś beznadziejna. Co za idiotka. Cześć, przygoda. Wiesz co? Szkoda cię patrzeć. Jak ty wyglądasz? Boże jedyny, a te włosy? Widziałaś się przed lustrem? Matko, szkoda patrzeć. Normalnie ja nie wiem. Jak ty wyglądasz? Myślisz, jak się pomalujesz oczy, usta? Czy jesteś Mona Lisa piękna? Już nie. Jesteś Wagner. Mogę zrobić tak. Podeptać cię. Jesteś nikim. Rozumiesz? Serem? Nikim? No ale do niczego. Ja nie wiem, po co ty wyjdziesz? Patrzcie, patrzcie, kogo to moje oczy widzą. Słyszało się o tobie, wiele słyszało, wiesz? I oni mają rację. Jesteś puszczalska. Wiesz co, nie mogę na ciebie patrzeć. Wiesz co, jesteś niedorobiony nieudacznik. Wiesz co, twoi rodzice w ogóle, ja się nie dziwię im, że oni ciebie nie chcieli. Byłaś wpadką i zostaniesz wpadką. Thank you.
jak ja.